Kandidatu ajente PNTL husi munisípiu Aileu Ataúro no Viqueque sei tuir teste psikolojia ne'ebé sei realiza durante loron rua. Teste ne'e rasik sei abertura iha loron ohin, segunda-feira, loron 10 fulan Novembru ne'e, iha Sentru Formasaun Polísia Comoro, Dili, husi ekipa Sekretariadu Komisaun Rekrutamentu Ajente PNTL. Tuir oráriu ne'ebé iha, teste psikolojia ne'e sei hala'o durante loron rua, iha loron 10 no loron 11 fulan Novembru ne'e, husi tuku 7 ho balu dadeer oras Timor-Leste. Kandidatu ajente ne'ebé sei tuir teste psikolojia iha segunda-feira ohin ne'e, husi númeru AL 0001 to'o AL 0411 iha parte dadeer. Enkuantu iha parte loraik, kandidatu ho númeru VQ 0280, VQ 0685. Ohin, dia 7, foin halo enkontru ho ekipa do júri, hodi deside kona-ba preparasaun teste psikolojia nian. Tanba ne'e maka husu ba kandidatu sira atu rona didi'ak no akompaña didi'ak, hodi nune'e ita-boot sira bele prepara an hodi partisipa iha teste psikolojia nian. Teste psikolojia nian sei hahú hosi munisípiu Aileu, iha dia 10 de novembro 2025. Tanba Aileu to'o iha aban sábadu, sira remata ona sira-nia teste fíziku no entrevista. Iha ne'e iha mudansa ba oráriu psikoteste nian, ne'ebé tuir loloos remata iha teste fíziku ho entrevista, mak kontinua ho psikoteste, maibé tanba ita-nia ekipa husi psikolojia nian, JNR nian, ne'ebé hamutuk ho ekipa júri deside katak sira ne'ebé mak kontinua teste fíziku no entrevista, kontinua la'o nafatin, i ba kandidatu sira ne'ebé husi munisípiu sira seluk ne'ebé mak hein atu mai partisipa iha teste fíziku no entrevista, sira sei hala'o teste psikolojia uluk. Mak hanesan tuirmai. Munisípiu Aileu sei hala'o teste iha dadeer no loraik iha dia 10 de novembro 2025. Iha dadeer hahú tuku 7 ho balun, no loraik hahú tuku 17 ho balun to'o remata. Kontinua kedas iha dia 11 de novembro 2025, Aileu no Ataúro, i kontinua kedas ho Viqueque. Viqueque. Iha dia 11 de novembro 2025, dadeer. Depois loraik kontinua ho munisípiu Viqueque nian, tanba kada loron tenke teste ema 800. Psikoteste ema 800. Tanba ne'e mak iha dia 11 de novembro, kontinua kedas dadeer, Aileu, Ataúro ho Viqueque, i lorokraik Viqueque. Depois, dia 12 de novembro 2025, kontinua nafatin Viqueque dadeer, no mós RAEOA iha dadeer. I lorokraik, RAEOA no munisípiu Manufahi. No Komisaun Rekrutamentu kontinua husu ba kandidatu sira husi munisípiu hirak ne'e atu desloka daudaun ona mai Dili hodi partisipa iha teste psikolojia ne'e. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.